Yɔɖa eƒe wotri enea be ŋkeke ame wui adea gbea le Togoville be anyigbadzi commune Vodouia, elabena ɖeke be dukɔa tso ɣeyiɣi ɖekea ne wobe amewo va de nu alo wobe amelɔlɔ̃ va yi nugbea, afi ke woadzra ɖeke be ŋutilã kukua sɔ da ɖo hafi awɔe bena ne woawɔ dzadzraɖo kpɔtɔewo ne woava tsɔe da ɖe be teƒe mamlɛa, edona ŋpo sugbɔ. Wova kɔ amekukudzraɖoƒe alo morgue tɔxɔe ɖe va da ɖe ɖeke be commune Vodou be ŋutoa me ke la kpe ɖe dumeviwo ŋuti bena wobe zɔzɔ, wobe stress ɖoa magba ate manɔ va wo dzi o. Kpɔa ɖeke be morgue Saint Stone ke kpɔm va le Togoville la, woʋu nu le ebe eʋɔtruwo nu. Le chef canton. 1, 2 et 3. On coupe une partie. La deuxième partie. C'est désormais ouvert. Maintenant, on nous fera la visite guidée des lieux. Maintenant, les machines sont là. Chaque frigo elle est pleine. On a 48 comme on peut recevoir ici. Ça commence par ici. Bon, moi j'aime bien commencer les choses par gauche. A1, A2, A3, A4, A5, ainsi de suite. Et les autres cartes seront ici. Déjà, les dispositions sont déjà. Je vous présente notre cher Monsieur Louisson, notre frigoriste, et il est le meilleur quand même. Il est à Topoint, il est à Lévon, il est en même temps chez nous et un peu partout dans nos sous-régions aussi. Donc, c'est bon. On a encore une petite salle ici qu'on appelle la salle Zengue. On a les corps. On prépare souvent ici pour les corps qui sont revenus du voyage, qu'on ne peut plus ouvrir, qui ne peuvent pas donc. Elle doit pour les filles, c'est souvent. Là, c'est leur salle, sa salle Zengue. Des Zengue. Ok. Donc, c'est vraiment moderne. Ɖeke be wɔna eye dzi ke ye míabe amewo kpekpe vovovowo, tɔgbe gã bubuwo nɔ ɖeke be teƒea. Préfet kudo maire bubutɔ ke ne le ɖeke be commune be teƒenɔlawo wokpɔ gome le ɖeke be wɔna eye míabe fada bubutɔwo wonɔ ɖeke be teƒea kudo ame kpekpe vovovowo. Míado dzesi ame abe Togo be bɔlƒola xoxo ageléla aƒetɔ Agasa Kɔsiwo hã wokpɔ gome le ɖeke be wɔna me kudo ame kpekpe dumefiawo katã tsãmiwo wonɔ ɖeke be teƒea kpɔa. Míagblɔ na mi be ɖeke be morgue Saint Stone ke ne va Togoville be anyigba dzi ne mía ɖoŋti nyui ɖe be nyi ne edukɔa kpɔa magblɔ na mi bena ɖeke be morguea ela te xɔ amegbetɔ 49 le ɖeke be teƒe ye miabe amea magblɔ ma ɖe ko Saint Stone eye nyi amekuku dzraɖoƒe ye ke va le Togoville na mi fifi me kpɔa míagblɔ bena eʋu ye be ʋɔtruwo tso eka eƒe wotri mia be ŋkeke ame wui adea gbɔ ne ke dzɔgbevɔ̃e va dzɔ ɖe mia dzi miabe ame ɖe dea ŋgba nyi tukaɖa ne mi kɔ miaƒu du ava ʋɔ gã kɔndzi aya ne xɔ kɔndzi lo alo ayi afi bu alo ayi tokoe o ne mi va morgue alo amekuku dzraɖoƒe yeye ke ne le Togoville la mia akpɔ miabe amea be nɔƒe bɔbɔe ɖe. Merci vraiment beaucoup. Et je me nomme Dr Maoukou Clévon. Je suis le directeur préfectoral de la santé de Vo. Et nous tous, nous savons dans notre culture, en particulier et en général en Afrique, nos morts sont vraiment importantes pour nous. Et une morgue au niveau de la commune de Vo 2, c'est vraiment quand même pour que nos enterrements se fassent en toute dignité, avec le respect de l'équipe, surtout en ce qui concerne l'hygiène et surtout en ce qui concerne ce que je dois dire, la dignité que nous mettons dans ce que nous faisons comme Funérailles pour nos défunts. Eh bien, conseil à l'endroit de ceux qui vont travailler ici. Pour ceux qui vont travailler, soyons vraiment responsables de ce que nous faisons. Les pratiques illicites dont certains ont évoqué au cours de cette cérémonie, évitons-les, restons dans les normes pour que l'éthique et les normes soient vraiment respectées en ce qui concerne l'utilisation de cette morgue. Je vais ajouter aussi deux mots. Effectivement, la préfecture est vraiment dans le besoin. Et essentiellement, nous pensons quand même que les gens ne seront plus tentés de conserver encore les corps à la maison, faute de distance ou bien faute d'encombrement, surtout au niveau de l'unique morgue qui est au CHP Vogan, qui dessert toute la préfecture de Vo. Merci. Tutugba madakpe na biabia abe ale yi me le gblɔ ma ŋkɔ yi nye Mawuko Clever enye nyi kpɔna lãmesẽ me nyawo gbɔ le Evo be nutome. Menya be wobiam nya ɖewo le yevugbe me. Vɔa mi gblɔna le mía de be ne nu ɖe le veve ɖe na amea, wogblɔnɛ le amedegbe me. Míagblɔ ko be morgue alo fi yi mi dana míaƒe ameyinugbowo ɖo hafi abu tame alo atrɔ tome ne nu yiwo nye nu míawɔ atsɔ de bubu kpɔtɔewo ŋuti hafi mi dana wo ɖoa ye míyɔna be morgue. Ye kpo mate gbe ɖe edzi be ele veve ɖe na mí eye nye dzidzɔ gã aɖe na mí be enu sia ɖeka gava kpe eye le Vogã be kɔ gã dzi eye mi zãna xoxo míele akpe dem na ame yiwoe dze agbagba ye morgue sia zu tutua. Mi ɖe akpe tɔxɛ nu vɔ mɔnukpɔkpɔ ye wònye na mí be nenem ƒe morgue míadze agbagba be nezu Vo nutoa me kekeŋtɔ ne míaƒe ame kukua míegbanɔ didim fifi ke eyi ke morgue li vɔ be míagbanɔ wlɔ míaƒe ame kukuwo ɖe aƒe me o. Egɔme nye be ehena nubuwo va eyi nue mímate nɔ le egazazã gome kple lãmesẽ me nyawo gome. Ele veve ɖe loo. Akpe kpo míado ɖe ame yiwo ke dze agbagba be morgue ya ne ba kpɔ emevava alo ne woate ɖoe anyi le Evo ɖoe ƒe nutoa me. Míada akpe. Nyati ɖeka ɖe le asiwò ne ame yiwo la wɔ dɔ ɖe gia. Ame yiwo la wɔ dɔa, mígblɔ ko be míaƒe ameyinugbowo menya enɔna vevie ɖe na mí eye ne ame yiwo la wɔ dɔ ɖe fia wo ne wɔ dɔa le ɖoɖo nyuietɔ nu. Ne wowɔ dɔa kple míagblɔ ko be responsabilité, c'est-à-dire woɖo anyi responsable. Moa yi ɖo ŋvi ɖe le mía degbe me vɔa miaxɔe nam nene wona nyi responsable ye enu yiwo nye nu mekɔ morgue ŋuti o ye mi sena fluflu le afi ɖewoa nene ƒe nɔnɔmewo megba va morguea o ne kakaɖedzi ku kadodo tɔxɛ ne nɔ dukɔa kekeŋ yi le prefecture de Vo me kpakple morguea kple ame yiwo le dɔ wɔm le morguea loo. La morgue Saint-Stone de Togoville, qui est dans la commune de Vo 2, a la capacité de recevoir jusqu'à 48 dépouilles. On a 8 frigos contenant 6 casiers chacun. Quelles sont les garanties que vous donnez aux personnes qui viendront déposer les corps de leurs parents défunts ici? Je dirais à la population d'être sûre de la morgue Saint-Stone parce que c'est un endroit très propre, très rassurant, où les corps de nos illustres défunts sont protégés et nous avons les caméras, les choses qui suivent. Et ne vous inquiétez pas quand vous amenez vos corps ici, les autorités sanitaires sont au courant de tout et ils viennent visiter chaque fois et chaque moment et chaque sortie des corps. Et la morgue va commencer par travailler quand? Ça a déjà débuté aujourd'hui même. Nous n'avons pas les prix chers, on a les mêmes prix que les morgues de Tokoin, on a les mêmes prix que la morgue privée de Vogan, on a les mêmes prix que la morgue publique d'Aného et publique de Vogan. Donc rien ne change, c'est-à-dire quand vous venez déposer un corps sans formol, c'est 11 500 pour 5 jours, je crois. Et avec formol, je pense que c'est 30 000. Je pense que c'est après les 5 jours qu'on commence à facturer maintenant parce que nous payons l'électricité qui coûte très, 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 très cher ici. Parce que il n'y avait pas l'électricité. Bon, je dirais pas, dans ma zone où j'ai construit, il n'y a pas eu le courant. Donc, j'ai fait venir moi-même le transfo qui est derrière vous. Donc, on n'avait pas commencé, mais j'étais déjà au chaos. Première facture qui est arrivée m'a sorti 42 000, rien pour les quatre ampoules. Donc, je pense que ça va aller. Voilà. Merci beaucoup. Je vous en prie. Oh, les morgues, huhua, seselelãme ɖe kpe mate nɔ eme o ɖe menye dzidzɔ be nu be nyi o. Menye dzidzɔ be nu be nyi o. Vɔa enu be nyi ehiã mí, ele veve ɖe na mí be ne mía ba amewo megba le trɔ megbea, mi ɖo la ɖo afi ɖe ke kɔ, ke nya kpɔkpɔ, ke amea la va to, ke ŋgbɔe ebe ƒometɔwo la wɔ dzadzra ɖo la va xɔe, gbɔe la sɔ yi ebe teƒe memlea. Donc afunu ɖo la kɔ eye nyi morgue Saint-Stone de Togoville dans la commune de Vodouya ekɔ ele propre ye enu sia nu tsã gba le autorité wo ba lɔme ne ame ɖe va da corps le fia da ɖo fia ŋgba vɔ̃ be wola fi nu le ŋuti wola fi corps be ŋɖe wola ɖe ŋɖe wola ɖe avɔvu ɖe alo ŋɖe míabe dɔwɔtɔ le fia ame ɖe wɔ memlɛ le ŋutia míawo ŋutɔ mi la tui keŋ gbɔ autorité wo wola va se ŋutia amewo ne edzi ne nɔ posé nɔ be ne yewo va da ame ɖo fia vɔvɔ̃ ɖe kpe mele ŋuti o lo meda akpe. Oh, gako tuna le Tokoin alo Anexɔ be public alo Vogan be public ye kpo tuna le fia ga mi da ɖe kpekpe ɖe dzi be ekɔ alo enyi privé o ega ke fiɔxɔ na mía kpo mi gba le wɔ le fia. No da ame ɖe ŋkeke ama atɔ̃ fia ye wo xɔ formol ŋkpɔ be kotoku woe ɖeka ku fã. No da ame ɖe wòxɔ formol la e dépend formol nene ko do na mea enye na kotoku gbã otro otroa ye wa na ŋkeke ama atɔ̃ ne ŋkeke atɔ̃a va yi vɔa ŋkpɔ be ye be va dze ne dzi.